Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой аварион хид цалцӕг кӕнынмӕ. Куыстытӕ цӕуынц паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Дзауы поселочы уӕлӕмхас бӕстыхай арӕзт цӕуы скъолайы сӕйраг корпусмӕ. Медицинон ахуыргӕнӕндоны студенттӕн практикон ахуыртӕ ис республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Ӕххӕстгонд цӕуы президенты хӕслӕвӕрд. Знауыры районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн фехъусын кодтой, донивылдтыты фӕстиуӕгӕн хид мӕгуырау уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Ныр кусынц хид капиталонӕй сцалцӕг кӕныныл. Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Дзахинайы хъӕуы цы хид иу кӕны, уый капиталонӕй аразынмӕ. Хид бахъыгдард сӕрды тӕрккъӕвдаты рӕстӕджы, уӕлдай тынгдӕр хидыл ацӕуынӕн уыд тӕссаг хӕдтулгӕты хицӕуттӕн, уымӕн ӕмӕ донивылдтыты рӕстӕджы хиды иу фарс ралӕбырд ӕмӕ ныккалд. Ранее в результате обильных дождей было смыто подъезд к одному из сторон вот этого мостового переезда. Сейчас со вчерашнего дня ведутся работы по расчистке русла реки, чтобы опустить его уровень ниже, который бы позволило проводить ремонтные работы. Хиды арӕзтад хаст нӕ уыд ацы азы нывӕзтмӕ, фӕлӕ арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Районы цӕрджытӕ президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын сӕ хид саразой. По многочисленным заявлениям и по поручению нашего президента Гаглоева Алана Эдуардовича ведутся работы по текущему ремонту мостового переезда в селе Жагина. Кӕд аразджыты боныгъӕдтӕ нӕ бахъыгдарой, уӕд хид эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Уотаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дзауы поселочы скъолайы сӕйраг корпусмӕ аразынц уӕлӕмхас бӕстыхай, уый аиуварс кӕндзӕн кълӕсты цухдзинад. Фӕзындзӕн ма дзы актон зал ӕмӕ хӕрӕндон. Куыстытӕ бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Дзауы поселочы дарддӕр дӕр кусынц, скъолайы фарсмӕ цы дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай аразынц, ууыл. Ӕххӕст сты нырыккон домӕнтӕн дзуапп цы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕ дӕттынц, ӕппӕт уыдонӕй. Ныридӕгӕн амад цӕуы бӕстыхайы фыццаг уӕладзыг. Уым уыдзӕн хӕрӕндон, ахуыргӕнӕн кълӕстӕ ӕмӕ актон зал. Праздник первого звонка дӕр коридоры, выпускной вечер коридор. Там то актовый зал дӕр уыдзӕнис. Мӕ уыдзӕн дополнительно цыппор классы. Уымӕн мӕн класстӕ нӕ фаг кӕны. 2008 азӕй мӕнӕн хӕйуа бесад кӕнынц. Мӕ наконец-то нӕ къухы бафтыд, мӕнӕ куыд уыдон, афтӕ уыди асарӕй байдыдтой аразын. Цыппӕрӕм урочы фӕстӕ хӕрӕндоны вӕййы бирӕ адӕм. Скъола хъарм хӕринагӕй ифтонг кӕны 200 ахуырдзауӕй фылдӕр, фӕлӕ дзы хӕринаг аразынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕй. Уымӕй уӕлдай ма хатӕн у къаннӕг ӕмӕ дзы уыйас адӕм нӕ цӕуы. Югосетпотребнадзор иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бафӕдзӕхста, ахуыргӕнӕндоны санитарон нормӕтӕ кӕй халынц, уый тыххӕй. Девятый год байдыдтам хӕрын, хицауад хӕрын кодта, мӕ хӕрын чи у обед. Куыдӕй афтӕмӕй не соответствует стандартам санэпидаппарата. Хӕрын чи сасминайы. Разве бомбӕтӕ кӕнын байдайы, сӕлгӕтӕ, бодын. Зарыннӕй вообще бар нӕй школа. Зарыннӕй, Шахтон сын вӕйын байда луга кӕсын, они мазер бахиза, но вӕйын байда. Так что, в общем, стандарты, да. Президент Гаглойты Алан Дзауы районы инспекцион азылды рӕстӕджы федта бӕстыхайы арӕзтад. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзтад хъӕуы цыбыр ӕмгъуыдмӕ фӕуын. Oshi Oshi Идӕм мӕвӕттӕр уже кома сентябрьмӕ байдая кусын. Афтӕрӕм куы хицауы хъусад. Хомӕй хуыздӕр подарок зоан сфӕрӕттӕн нӕ уыдзӕни. Ног бӕстыхай арӕзтад фӕуыдзӕн ног ахуыры азы райдианмӕ. Kan bodен уже дыууӕ хатты тахатты ди ами бон дӕр мон фӕстаг хатыр боди федта сӕ. Фӕлӕ самое главное уыдзӕн сывӕллӕттӕн трудтӕ. Президент обещал, что куда-то сверженный станок талапута по обработке дерева, машина-то, швейная машина. Дзауы районы администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ног бӕстыхайы ахуырдзаутӕн уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Кокойты Анжела, Чехойты Альзина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Медицинон ахуыргӕнӕндоны студенттӕн практикӕ ис республикон бирӕпрофилон медицинон центры теоретикон зонындзинӕдтӕ хъуамӕ бафидар кӕной практикӕ ӕмӕ сын ацы хъуыддаджы ӕххуыс кӕны медицинон персонал. Кӕронбӕттӕны та рацӕудзысты аттестаци. Цӕмӕй сӕ теоретикон зонындзинӕдтӕ практикон ӕгъдауӕй бафидар кӕной, уый тыххӕй медицинон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ практикӕ цӕуынц нӕ республикӕйы сӕйраг рынчындоны. Рауагъдадон практикӕ райдыдта октябры мӕйы ӕмӕ фӕуыдзӕн декабры. Ацы ӕмгъуыд студенттӕн фадат уыдзӕн, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ бафидар кӕной практикон ӕгъдауӕй. Практикӕ у медицинон кусджытӕн ӕнӕмӕнгхъуаг республикон рынчындоны дохтыртӕ алывӕрсон ӕххуыс кӕнынц студенттӕн. Практикӕйы рӕстӕджы студенттӕ ӕрвылбонон фыссынц сӕ куыстыты фӕстиуджыты сӕрмагонд бонӕгты. У нас практика происходит в кардиологическом отделении. Нас учат, как нужно правильно заправлять шприцы, как нужно правильно ставить капельницы, вот, как нужно правильно их обрабатывать. У нас пока первая практика была в хирургическом отделении, нам тоже там самое, тоже вот все нас учили. Вот. Потом у нас вот здесь началась. Мне очень это все нравится. Я сама дальше в будущем буду поступать в медицинский институт в Москве. Вот. Тоже на хирурга хочу выучиться. Практикӕ уагъд цӕуы ӕртӕ фӕдыздӕхӕны. Сӕ къухдариуӕггӕнӕг йӕ хъус хъуамӕ дара студенттӕ сӕ куыст куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Практикӕйӕн йӕ фӕстиуӕг уыдзӕн аттестаци бахыгъды хуызы. Начиная уже со второго курса, и вот на третьем то, что вы сегодня видели. В настоящее время их 48 наших студентов, которые проходят практику в республиканской больнице, в отделениях хирургии, терапии и детской больницы, педиатрии. Мы ими довольны, потому что мы их проверяем, они очень активно ходят и заставляют их работать. Азӕй азмӕ ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц фылдӕр кӕны. Ахуыргӕнӕндоны хуыздӕр рауагъдонтӕ дипломтӕ райсыны фӕстӕ кусдзысты сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Гайты Аннӕ, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Зонад-иртасӕн институты уыд фыссӕг Хъазиты Мелитоны юбилейы цытӕн конференци. Поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй бакаст ӕрцыд фондз доклады. Дзырд ма цыд Мелитоны политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон цардыл дӕр. Ирыстоны Фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар, профессор, Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат, поэт ӕмӕ фыссӕг Хъазиты Мелитоны 75 азы юбилеймӕ зонад-иртасӕн институты уыд зонадон конференци. Хайад дзы райстой институты зонадон кусджытӕ ӕмӕ скъолаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Филологон зонӕдты кандидат, ирон литературӕйы историйы хайады хистӕр кусӕг Биазырты Алла йӕ доклад «Ирыстоны сурӕт Хъазиты Мелитоны поэзийы» равдыста, поэты уацмысты сӕйраг мотив кӕй у райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ историмӕ аудгӕ ахаст. Уый ирдӕй зыны йӕ поэтикон циклтӕ «Чъреба», «Чысангом» ӕмӕ ӕндӕрты. Ирон литературӕйы историйы хайады зонадон кусӕг Плиты Сергей банысан кодта Хъазиты Мелитоны стыр хайбавӕрд мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райрӕзтмӕ. Хъазиты Мелитоны политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайды фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта ирон литературӕйы историйы хайады хистӕр зонадон кусӕг Тыбылты Инал. Уый банысан кодта Хъазийы фырты ӕмбӕстагон позици, загъта, Мелитон кӕддӕриддӕр йӕ хъуыды комкоммӕ кӕй дзырдта. Роспорыстӕм проблематӕ дӕттӕр буквально рацыди мӕ йӕ ныхас загъта сабырӕй иуӕн иннӕмӕ. Мӕ ссыди ахӕм золотой середина кӕй хонӕм. Зонадон конференцийы куысты хайад райстой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ Гӕбӕраты Фатима ӕмӕ Дыгъуызты Лиана. Уыдон банысан кодтой, фыссӕджы сфӕлдыстадон куыст рӕзгӕ фӕлтӕрыл куыд ӕвӕрццагӕй ӕндавы, уый. Фыссӕгӕн ма йӕ юбилейы цытӕн арфӕ ракодтой парламенты депутаттӕ дӕр Тадтаты Алан ӕмӕ Уалыты Роза. Йӕ кад, йӕ ном алчидӕр зоны. Диссаг, ӕрдз ратты адӕм. Куыд поэт, афтӕ дӕр, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕр, куыд хъомылгӕнӕг, афтӕ дӕр, ӕмӕ куыд мӕнӕ ӕгъдаутауӕг Ирыстоны зӕххыл, афтӕ дӕр Мелитон Резойы фыртӕн аргъ нӕй абон. Зӕй афтӕ Ирыстон сӕрбӕрзонд у йӕ номдзыд фырттӕй ӕмӕ уыцы номдзыд фыртты хсӕн сыгъзӕрин дамгъӕтӕй абон Хъазиты Резойы фырт Мелитоны ном дӕр фыст у. Профессор Плиты Гацыр банысан кодта, фыссӕджы сфӕлдыстадон куыст сӕйраджыдӕр баст кӕй у хъомыладон фарстатыл, ӕмӕ йын загъта дарддӕры ӕнтыстджын архайд дӕр. Хъазиты Мелитон ма фыста ирон адӕмы геноцидыл дӕр. Беджызаты Чермены мын афтӕ куыд зӕгъӕм, рахастай, не фӕндагыл рацыдис. Ӕмӕ бирӕ стӕртӕ ныффыстам, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, нӕ, фӕлӕ Мелитон цы стыр диссаджы ӕвдыст ракодта, ацы проблемӕ, нӕ геноциды фарста, уый йын фыссӕгӕн дӕр нӕ бантыстис. Мӕ уый та ӕнӕмӕнг кӕй зӕгъын ӕй хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ мах абон мӕнӕ мӕ размӕ ныхасгӕнджытӕ дӕр загътой, стыр проблемӕйы раз кӕй лӕууы. Кӕй хицӕн кӕнӕм Цӕгат ӕмӕ Хуссар. Фыссӕг, фыссӕг у ӕхсӕнады культурӕ тауӕг ӕмӕ аудӕг, ӕмӕ йын тынг бантыстис. Тынг ын бантысти бирӕ, тынг стыр ӕрмӕг ис, уыцы ӕрмӕг ӕцӕгӕйдӕр хъомыладон ӕрмӕг сты, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн та стыр бузныг, ӕрмӕст мӕнӕ Леон ӕмӕ Фатимӕйӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ зӕрдиагӕй чи кусы, ӕрмӕст Мелитоны уацмыстыл нӕ, фӕлӕ ӕппӕт фысджыты уацмысты дӕр. Хъазиты Мелитон ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныг загъта, ахӕм хъарм ныхӕстӕ йын кӕй загътой йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Юбиляр ма Джиуӕргуыбайы бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта ирон адӕмӕн, цӕмӕй нӕ ирон лӕппутӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдон дӕр ӕввахс рӕстӕджы сӕрыгас ӕмӕ ӕнӕнизӕй сыздӕхой сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ирон ӕрмӕст йӕ бахаст дӕр, йӕ уынд дӕр цасдӕр аргъ у, йӕ ас дӕр цасдӕр аргъ у, ӕмӕ йӕ никӕимӕ бардзынӕ, фӕлӕ иннӕтӕ сӕхи ӕвдисын фӕзонынц, сӕхицӕй ӕппӕлын, стӕй цӕстмӕ искӕмӕ ӕппӕлын тынг зонынц. Мах ахӕмтӕ нӕ зонӕм, фӕлӕ цы стӕм, уымӕй стӕм раст, ӕмӕ сӕр куы бахъӕуа, гӕрыстӕмӕй мӕлыны сӕр дӕр куы бахъӕуа, уӕд ма кӕсут нӕ историмӕ. Алхатт дӕр разынц, мӕнӕ ахӕм бон нӕ цӕуы лӕгӕн йӕ зӕрдӕ ма фӕрисса. Стыр бузныг зӕгъын, уӕ рӕстӕгӕй кӕй ратыдтат ӕмӕ абон мӕ тыххӕй кӕй ӕрбацыдыстут ардӕм. Цӕуыл хорздзинӕдтӕ зӕгъӕт, мӕнӕ Джергуба йе бонтӕ фесты ӕмӕ Джергуба зӕдтӕ размӕ ацыдыстмӕ фӕстӕмӕ хорз арфӕтӕ ракӕнын. Сымах та дзӕбӕхӕй цӕрут, хорз ут. Бӕрӕгбонон изӕр юбилярӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон драмон театры цӕттӕ кӕнынц Александр Пушкины фыстмӕ гӕсгӕ Борис Годуновы спектакль. Уый цӕттӕгонд цӕуы Уӕрӕсейы культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. Хайад дзы исдзысты бирӕнымӕц артисттӕ ӕмӕ актерон факультеты студенттӕ. Костюмты фӕдыл нывгӕнӕг у зындгонд модельер Бекъойты Хох. Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ декабры мӕйы Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Александр Пушкины фыст пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Борис Годунов». Нам дали возможность выбрать из двух авторов, или Островский, или Пушкин, потому что год Островского в этом году, а следующий год будет годом Пушкина, будет юбилей Пушкина. Мы выбрали Пушкина, чтобы мы могли уже к следующему году подготовиться как бы к этому юбилею. Спектакль уыдзӕн дыууӕ паддзахадон ӕвзагыл ирон ӕмӕ уырыссагау. Актертӕ репетици кӕнынц Сарултӕм. И это очень интересная работа для меня, как для режиссера, конечно, потому что это пьеса-загадка, пьеса-интрига. Спектаклы хайад исы цымыдисон актерон сконд. Спектаклы сӕйраг фӕлгонц паддзах Борис Годуновы роль ӕххӕст кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Гаглойты Артур. Роль самозванца Григория Отрепьева играет у нас Валев Георгий. И очень интересные работы у всех. Шуйского играет Суслан Бибилов, играет Марию Мнишек, играет Нина Кукоева. И так практически весь состав театра занят в этом спектакле. Большая половина, можно так сказать. Спектаклы архайынц актерон факультеты студенттӕ дӕр. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн ис стыр фидӕн. Засеев Вадим играет роль беса. И у нас роль юродивого, Николку юродивого, играет у нас Козанов Давид. Вообще роль юродивого всегда играли очень маститые артисты в этом характере. Но я взял его, чтобы посмотреть, попробовать. Для меня он будет как бы интересным таким ходом в этом спектакле. Так что буду смотреть, как они справятся со своей работой. Дзаумӕтты нывгӕнӕнтӕ сын у не мбӕстаг зындгонд уӕлӕдарӕсы дизайнер Бекъойты Хох. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, спектаклы премьерӕ фӕнд кӕнынц азы кӕрон равдисын. Чертхъоты Регинӕ, Коцты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2. Дзауы районы хур боныгъӕд бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.